Hello, ako hi Faith. Tara, pag-aram kita. Pag-aadman naton yana an tunog nga pa. Andam na ba kamo? Maupay. Ini an letra nga P. Dako nga P, guti nga P. An tunog, pa. Siring daw, pa. Maupay. Kitaa ini nga ladawan. Ini an pipira nga butang nga ginkikinahanglan han tawo. Ano nga butang an nagtitikang ha tunog nga pa? Pagkaon. Panapton. Tubig. Urukyan. Makarit. Hibaroan ta liwat an iba pa nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga pa. Pamilya. Plantsa. Panyo. Panday. Plawta. Pinya. Pito. Payong. Pakla. Portahan. Pukot. Pader. Papel. Pawikan. Palma. Pakwan. Buhaton naton ini. Ikahon an ladawan nga nagtitikang ha letra nga P. Luwasa an nauuna nga tunog ngan ngaran hito. Andam na ba kamo? Okay. Pa. Palma. Pa. Palma. Kamo liwat, mga sangkay. Pa. Pawikan. Pa. Pawikan. Kamo liwat, mga sangkay. Pa. Papel. Pa. Papel. Kamo liwat, mga sangkay. Pa. Panday. Pa. Panday. Kamo liwat, mga sangkay. Pa. Pakwan. Pa. Pakwan. Kamo liwat, mga sangkay. Pa. Plawta. Pa. Plawta. Kamo liwat, mga sangkay. Makarit. Hinbaroan naton yana an pipira nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga P. Sugad han pagkaon, panapton, pamilya, panyo, panday, pinya, plawta, payong, pakla, palma, pawikan, pader, plantsa, pito, portahan, pukot, papel, pakwan, Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!